Jiha-nneɣ d icten. Marra taḥen ɣa Wejda, nnaḍu ɣa Wejda, sɣaynin mayemmi lmeṣneɛ-nni iruḥ dayha ɣa Wejda, trahan lmaṣaniɛ ruḥen ɣa Wejda, nnaḍu ɛudni ura d ijjen. Ma jdid a tawmat? Ṣṣeḥḥa mliḥ, kulci bixir. 5 5. Hadi Kabi lbaraka. الحمد لله. Min ɣa yegg bnadem, min ɣa yawi, min ɣa yeksi. الحمد لله. ماشي بيلان موجود. نعمد، نعمد. الحمد لله. الحمد لله. آمين، صافي. والله. Mi ǧǧan ipilan, الحمد لله. المعاونة تجا يومين، من جات خدت يومين نخدم. Ɣa k-rḥeq bxir. Ad asen-yegg Ṛebbi lbaraka. وتسمى صافي، نطيح مقان داك ونخدم واش نزمنا. ناس نعمد خي بيلان، نجي ربي البركة. آمين، آمين. بمناسبة، سبحان الله, d wa d aseqsi tuɣ seqsiɣ nhar amenzi, mi d-takwaḍ rɛid, rɛwacar, ccini ɣa nini. رب العالمين. موجود يعني. Rxan. صحيح. صحيح. بلا ما تكيد الحساب. صحيح. وبلا ما تغ الساق هذا شي القوي كذا يمو. راني شي ما جيت حاجة. تعاود صح. عاوديت. إذن تمغاث مو سوايع. يجوز بعض الحاجات دي مزيانة، تمغاث الزين، مزيان، تعرف كذا يمو، يخزر لي شي جندي تشانس. توريت المجتمع ويحكم. إلا سي تمغاث مسوح، إلا سي ترينايين ديها. إلا سي من يروح غاث تما صدقة يا واه الضبيع. إذن مش غانك، قلنا سنروح غا بود حانت، هذا نغي الصالة، شكلين. ويروح غا بود حانت، إلا سقم المخروقية، إلا سقم المخروقية، من غاث كوسطا المعيشة النس، على حساب. من زي غا غنطاول الناس، من زي غا كنز، على حساب. إلا غتخاف، صافي، ولينا نتا، إلا تكون مهدر، تكون الخميس، من زي غتصفي وين بطاطا قواجي، يعني غتسوى. غتشري سرمان، غتشري العضوض، غتشري مرة. صحيح. مي غاش، إلا غتخاس، الناس في الديار، خصهم غاث الناس، زي غتعيش مضمون دابا. سير، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يجوا ما يرجعوا السنة، هو شوف الناس يقول حانت الناس توري الوليكة، خصوص القصة يتحقق على حسابنا، مخصوص قارب وبنات. الناس خصوص السيدة، الناس يوا. الناس عما صوالي 5 كيلو السردين. عما صوالي 900 دورو، غادي يتطاول. سبحان الله. هذا فرينا. والله العظيم إلا دورو، الناس عما صوالي زريق، هذا الرس غني شوية. وا، وا. صافي. نروح لوستان وسند وستان، ياك واحد السيد. إلا غتخس. استعيت يوم. هاني، إلا غتخس السيد ني الناس فرينا مبارك هاني قا ثبت. سيدي تغوشني يا رزق الخيار، من غنعرف حمار. سبحان الله. السيدة تغوشني تعيش. سبحان الله. سبحان الله. واه. زا. هو الجميع، يعني بنادم، هادشي النظرة الخيوط. صحيح، صحيح. حقا يمو، يمو. وثاقيب. ويري إلا ربي العالمين. من يخدم ولا ربي. نيشان، نيشان. أسمي قبل باقي الحاج. بس ما ناقب نفسيا بنادم. ما رقت من يشتغل. صحيح. وصح قال لي جماعة. صحيح. العيدة قطاس من ودان كان يمو، طحن غا تيمبو، غا مليون سنت، طحن غا ويتشان سنت. نيشان، نيشان، نيشان. السكة. نيشان. خصك شي نظرة. لا، لا. قدا، هذيك الإشهار. مستحيل. ني ماشي، أصلا، القرص نشين، الرياء، الرياء ني دير خا وتجيبو ذر خا. خصك تسقسي. ما عرف من متاع غاه مزيدة. يتكتب 500 فرنك تبرع خمسين، هي مبروك. قالوا هذه نبط تبرع. دين، سمحان يا عبد القادر، دين بعض القادة شمامي تقامو باش تشجعني نغني ذوك شنتي. لا، والله أعلم، كوريجني النساء. الصدقة، غوبريج ربي العالمين. الحقيقة لا. تسلم بعلم القينان، ما غاش السين، ما غاش السكين. حما وسيغ نشاشينا من غير من غير. لا، لا، نيش. أكثر تسلا خير محمد. إيش النقطة؟ دينا تص نيودان، ميدي تاكوض العيد. يقارش مش تمسايب وبريثن، وجمعنا فرانك، فرانك، 10، 10 دو. إني هي النقطة يا يا محمد، شنو هو جماعة غادي نعيش؟ در هاد واحد. در هاد واحد. بلا ما خيبقى كل حاجة. تقدر تخدم ساعة من نوني شي عاود، المفروض. مستحيل. عما نقل شي الماكلة، الحلاوة. مستحيل. صحيح. عايشين بريك يا حرم. الماكلة اللي عما نيش. وشاس، وشاس. فهم غا شعب قدام. صحيح. يعني قد تعيش. قد تعيش في الحياة، ما غادي ولا عيش، ولا فين بغيتي تشدن. سنهار نص. عافية. يوض خافي تبارك. صح، صح. يا هو تفوز ربي العالمين. Nniɣ lbeɛḍ qejjeɣ i tarwa-inu. Wellah ila. Hati zi yax ixef-nnes wa yetɛic. Ṣaḥiḥ. Ṣaḥiḥ. Bidun ḥisab. Xzar a Si Ɛebdqader-nneɣ. Allah yeḥfeḍ-k, cukran aṭas x wawar-a yecnan. Nniɣ-ac yecna. Allah yjazik, cukran aṭas a Ɛebd. Ɛemmi Muṣṭafa, nnacaṭ ɣas d nhar-a kalɛada, qa tessnem mliḥ. Ma jdid a ɛemmi Muṣṭafa? Ṣṣeḥḥa-nec mliḥ, kulci bixir. Aqqa-wem rqusbar n temɣart-nnes. Qa mayemmi zi daɣ-d-issewjed rqusbar d amezwar. Ḍaruri, ɛemmi Muṣṭafa, ɛemmi Muṣṭafa. Ḍaruri, ḍaruri. Aneɣ ijj ɛemmi Muṣṭafa, da ɣ-zay nnacaṭ. Mayemmi tsemma temɣart-nec. Tsemma iẓẓut-nni twanit a ɛemmi Muṣṭafa. Cḥal yegga ca yiweḍ a ɛemmi Muṣṭafa? Qa cḥal itekk ca imeɣɣad? Mliḥ. Nta kur cehrayn, 3 chur. Kul 4 ayyam ad tessu 3 ayyam, kul 4 ayyam ad tessu. 11 ayyam. Aman. Aman wa tiri c. Aman wa tiri c. Xseɣ a c-seqsiɣ. Wah. Ijj useqsi, nettsra-t aṭas. Wah. Aseqsi-ya, inna-c a sidi, aṭas n yiwdan. Ɛemmi Muṣṭafa tuɣa yuzzu x watay, swin-as atay. Inna-yi. Aseqsi-ya huwa din aṭas n yiwdan iqqar-ac xmi d-itakwaḍ rɛid, iwdan ttrun s ɣuyu. Mec msawa jemmɛen rfrank-nni niɣ d 10 duru, mi d ɣa yaweḍ rɛid, itiri ɣas min zi ɣa ɛid. Ma ra nmci xarriq. Ijennec, yeɛni. Ar nɛenni ɣer. Ma waɛdek ci, ma tqas-k awal-nnek ɛla ṣṣwab. Awal-nnek ɛla ṣṣwab. Ma ḥmi tɛawed ssar qas. Gad cwayt, gad ssirɛa, gad ssirɛa, yesirman. Ma wa nṭṭaf qas. 40 duru, 50 duru, 100 duru, 40 duru, kada. Taz lbaraka mawjuda. Waxxa, ijj useqsi nneɣni. In ca Allah. Maci aseqsi. Dinni rebɛaḍ qqaren-ac a weddi, wa nzemmar a nyaw. Mayemmi? Li'annahu qa nettɛic, tmenyat tteffɣent, ta d aman, ta d tfawt, ta d kumpra, ta. Wa qa ssif, wa qa Allah ɣaleb. Aya musi gaɛ bi ddunya yerxsu. Qa segmi tusa teḥriɛt, qa tɣarreb. Qa tɣarreb teḥriɛt, tɣarreb. Ɣas ḥeqq ɛemmi Muṣṭafa. Aṭas. Segmi tusa teḥriɛt, smunaneɣ ɣa iɣẓan dhaneɣ. Smunni ɣa yegga, smunni wa ɣa yegga. Tijarit wa yeǧǧa, tijara tameqqrant, wa teqqim amenni. Wa farina, ya dani mdi lḥubub, lxuman yegga. Subḥan Allah, kulci ibedd. Kulci iruḥ ɣa iɣẓa. Iɣẓa-nni yuẓem. Min ɣa teswi? Tsemma lmuɛanat a ɛemmi Muṣṭafa. Qa da nẓa yessegna rxa, wa din cci. Malik. Rxa. Ijj deg uqna-nni, ijj deg yuẓi, di funacin, di bhayem, xli tiri rxa. Lxut tejdid, jib waha. Nic. Min tessufuɣ. Ipubriyen wa tizemma. Min d ɣa yeffɣen zi jjib wa. Taḥt ɣa yezma yeṭṭarif 200, 300, yalla d ccawin s ajduya. Amin si yetrakka rebnan. Leḥsen ɛawen, la yekuf lɛawen. Wa din ca. Ma xafi, xwin, xwin, xwin. Mar Allah ɣaleb. Mar netmenna-yasen ad ɛiden mliḥ, ad, Netmenna-yasen. Axas n yaɛzem Ṛebbi tiɣuras, mar xi nselmen. Tuɣ g ijj n lweqt nican a ɛemmi Muṣṭafa, tuɣ g ijj iqqar-ac bnadem itgaḥur iɣaz di had. Xu dinni, acini, wa ssineɣ, dinni rebɛaḍ, wa ǧi bu tɛicen di tmdint beḍḍebt, cwayt barra, iqqar-ac akk lweqt ay yeǧǧan, mara ɣas cwayt n ttasiɛ. Mara ɣa-neɣ ttasiɛ. Iqqar-ac mec msawa itgaḥurin, ca n zzeɛma d ameẓyan. Wa ɣa-neɣ bu zzeɣwin. Ma ɣa-neɣ bu zzeɣwin, la yestiraɛ tcem. Mara nzin trakkwar, huwa di ssaya. Awal ma di, wa bessif, wa kitet. Matalan, a ɛemmi Muṣṭafa, tesɣiḍ-t-id ad nini neccin. Ani sɣiɣ 150000. Wa, mecḥal ɣa yecqa, zi sser d ɣa yaweḍ rɛid? Gas 1000 frank inna. Ḍaruri ad yecc 1000 frank. Ḍaruri. Cway di lɛalaf, cway di lxal, cway di lfeṣṣat. Ad yecc 1000 frank inna. Mecḥal zi d ɣa yenqam matalan? 30000 i ccher. Ksidi 10 ccher. Iwa tsemma, fi laxir qad-tenni, Allah yeḥsen ɛawen i nna itabba. Allah yakuf lɛawn daysa. Awa, xwazi wa ǧi ɛennin waha. Yeɛni nca. Mi d-isɣa gdi ɛemmi Muṣṭafa ijamel? Sɣa ɛeqbeɣ-d ɣas cad. La karwa, wa ɣa Rima kis hadi gaɛ ma inu. Hadi ɣa yaf la karwa, ma yetɣayyar. As-t-id-awi iɣenni. As-t-id-awi ɣa karwa tiri ɣa sḥab tiri. La mécanique, mécanique la karwa n ṭumubil. Ad t-id-awiɣ. La tessined, cqa wa tisseq. La karwa-nni qa tṣu. Muhim, maɛlic, as-t-id-awiɣ i ɛemmi Msṭafa da. As-t-ucceɣ danita. As-iniɣ mermi ma xaneɣ iɛedda, nec ad cafeɣ cek ɛan aɛmur. Min d-tiwid nhar-a? Nec ad neɛqeb ɣa Msṭafa. Baṭaṭa? Tiwid baṭaṭa? Ma ta da nẓa baṭaṭa i ɣak. Ay, ay, ay. Ṣṣbaḥ, la ṣṣbaḥ, ṣṣbaḥ. Iqneɛ waha ɣas drus, iqneɛ ɛemmi Msṭafa. Aya ɣir. Zid. Hada lemliḥ. Ɣa ǧi min ɣaf ɛib ma. Iruḥ i bab-nnes. Tnayen i ɛermen, aqca 4000 frank i kilu. Ay, ula ni ɣa ǧi mectariyen. Ma yuɣ d azru, azzenz, xanni ɣas isufyan. Azru cka tezzenz. Wa, nasi sslam ihani. Iwaḍ. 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 Wallah. Iwaḍ. Itakul sslam. Muhim, ɣak qualité ya jamaɛa. Awa xas ntek cay. Mani ssnen i ttijara, ima. Aɣzan ɛam a sidi, aɣrir. Aɣrir, la, la, ijemmeɛ-d nni, xas nesɣac. Ipara ɣuc, ma isikka. Allah ixarreb. Ṣafi, xḍa. Nẓar lixwan. La, la, d lemliḥ. Mec d asqani wa. Ɣas isem-nnes. Ya, ɣac kwa ssid rad isem tqaḍi d aḥrifi. Buɛziz. Buɛziz, tacemra n Meẓyan. Ma d wa xḍi da wassineɣ. Tufi da wassineɣ, ca tqad ismawen zɣak. Ini tasedda. Buɛziz, tasedda. Acku wa tessin. Cek wa tessined. Tqaḍi dda ḥuma zeɛma annahu qa tessned. Ruḥ ɣa ccer n cruḥ. Yalla, taḥiyati cek a Jamal. Allah yesmeḥ, ɛemmi Msṭafa, yesmeḥ. Ay ṣṣbaḥ, ay ṣṣbaḥ. La walu. Qqan ḥaram, qqan tisaɛudiyin, nihni tetten bwaxs. Tetten bwaxs n isaɛudiyin. Wa, mec tegni, mec tegni. Aɣrir, g umcan-nsen. Ih. Allah yestar. Allah yestar. Ayaw-ya tetten iwdan ma, illa irumiyen, irumiyen. Allah yestar, wa, nican, nican. Nican. Zid mani niwḍ ɛemmi Msṭafa? Allah yestar. Wa, qa ɣic zeɛma. Muchachos, ¿qué pasa? Espera. Espera un momento. Señor. Muchachos, ¿qué pasa, Mohamed? Una cerveza. Una cerveza. Icekmen xak a ɛemmi Msṭafa. Mkura ɣyur, tlata. Wa, di riyam n twat. Mkura ɣyur, kca di ziyad zzayt. Issan illa ɣak. Qa cekmen xak. Wa di bu cekk. Ih. Hada aspanyu. Qa zran taydur iqqar acini ɣic nnuqṭa, smi tuɣa teggen ɣa uneggara, ɣa uneggara, hna, ɛad Ispunya. Tuɣa mara tuqiɛ zziyar-nni, tɛeqqel tuɣa zziyar wa tidfad, wa teggen, tuɣa ticcen 5000 frank, ticcen 5000 frank bac ac issidef. Ac imenneɛ xzar, Msṭafa, umi ɣa nkessra. Marra, familya-nneɣ, s umeqqran s umeẓyan. Ad neg taḥiyya i imeddukal, i lmuḥibbin ɣadi Tasenda, ameqqran ameẓyan. Taḥiyya ɛawed, marra wnin ɣa itwaran am uqibar-nneɣ, u sellem xasen marra di lɛalam. Ruḥ a cuf qabbi ɛemmi Msṭafa, u cukran aṭas. Yusef, axuya Yusef, ɛla sslama. الله يسلمك أخويا هاني. لاباس، الحمد لله. قايم مليح. Kkaɣ-d zi letnayen, tuɣa da, ttlata netweqqar Buyafa. Iwa sidi, Allah yejɛel lbaraka. Dinni nkemmel dinni, di letnayen qa twari ddaxa, wa ten walu, walu. Da qa tenneḍen da wa, letnayen tenneḍen wa. Muhim, Nnaḍur ad isunuḍ wa rxu. Aqqa ya xuya Hani, min dinni zi lexbar? Min Xir ɛid beɛda, xuya war Xir ɛid, zid a sidi, zid a sidi, zid. Din ijjen beɛḍ n yiwdan. Wa? Qqan-ac din ijjen lxuṭṭa mec temsawa tekken ikubrit. Wa? Lxuṭṭa ya huwa tjemɛen 1000 frank, 1000 frank, 10, 10 duru ɛla dur ɛam. Mi d ɣa yaweḍ ɛam-nni n ɛid ad sɣen aḥu. Wac lxuṭṭa ya twari cik ṣaḍ. Wenni yarwen, iri ixeddem, iri ijji, wenni iri ɣas, yarrew. Qa ad ixemmem 10 duru ɣas iwet, qa ad ixess uɣrum iḥenjan, ḥa ɣas iwet, ḥa t-id-ikkes. Maɛlik ixeddem, lxedmet yawmiyen. Sriɣ-ak min da c-qqareɣ. Sriɣ-ac min da teqqar. Wala ya menni waha cek ad txedmed simana, ad trayḥed 15 yum niɣ 20 yum, azza c-t-yawi? S 200 duru, xedmed 8 iyyam, trayḥed 15. Cin nxeddem 8 iyyam, nrayḥ 8 iyyam. Mamec twari? Xuc ssawar degga 10, 10, 10 duru ya da teqqar cek. Min ɣa t-yaw, qa qqareɣ-ac ira wi taḥik lxedmet. Mara txeddmed ad t-yaw, mara txeddmed simana, trayḥed cahar, min ɣa t-yaw? Qa tesɛed 10 duru cinin aɣrum iqḍa, likuc iqḍa, likuc ɛad tesɣed s ḥebbuct ɛad. Rhad iqqan iwdan d rhad. D rhad, wa xmi yeǧǧa rxa yeǧǧa, wa xmi wa yeǧǧi, wa yeǧǧi, qa ssawar, qa smɣaran di lmuḍuɛat. Marra manaya d lxedmet i wa yeǧǧi. Fhemt? U rɛid qa igg-it-id Ṛebbi lɛalamin i ttajar, u t-iggi Ṛebbi bu ipubri. Meqsed ini bac ttajar ad ifaq. Bac ttajar ad ifaq kubri, pubri wa d-iggi Ṛebbi bu rɛid. Itɛeyyed mayemmi Sidi Ṛebbi lɛalamin ixsen di manayen. I d as-iḥekmen di manayen, bac yarẓem-as i win. I bab n wagra, iqc pubri. Yarẓem-as rɛid. Wa, iqc ha rxa, iqc ha lḥasanat. Iqc ha mani ɣar id ɣa. Manaya ntegg-it? Ha? Wa itegg ra di jmanaya min teqqar. Wa itegg. Wala walu, wallah ma xeṣṣu xeṣṣas. Min ɣa igg, tacnayt. Qqaren maɛlik teggen manaya, iri iqc tufiḍ ɣarneɣ ṣṣabat, iri tufiḍ ɣarneɣ imendilat. Qa lmenṭaqa-ya wa tessufuɣ bu zzaka. Ac-tini ɣenni qa zzaka di rɣab, waxxa ssufuɣen-tt, ẓriɣ, kkiɣ tammart, ssneɣ min dinni, waxxa di zma ɣas win ad issufuɣ zzayt. Ẓriɣ-as issufuɣ zzayt. Inna la. Ij umaṣri, ncallah tafsut ad iffeɣ a xuya Yusef. Wa. Umaṣri, ij lqissa jini di ṭaksi. Wa. Ncallah yesṭa yemɣar. Wa. Zi yudan itɛic di. Wallah ya weddi, wa, monsieur. Ssawar zzaka, inna-c necma d ucceɣ zay lfikra ɣas. Wa. Ma d ucceɣ 8-inu, ijjni tekkar-d ɣa 24. Ctwa tekkar ɣas ɣa 4:30. Wa. Is wac i din issekkan, wac iggin dinni irquz n uɣrum. Wa ini-as aqc ḥit tebdil yeǧǧan, aqc. Jahennama yessiwel, jahennama isuḍ-d, wa ǧi yessiwel-d, isuḍ-d, jahennama isuḍ. Wa, mamec itfekkar beɛd. Qa wenni qa yeǧǧa yijjen ɣas taneqqit. Ijj ɣas taneqqit, ruḥ ya ruḥ. Ijj ɣas taccact. Ijj ɣas taya ɣa d anessis. Ijj ɣas lɛunṣa. Ijj danu, mani ma itbeqbiq. A Ṛebbi lɛalamin. Iwa yarẓem cek tiṭṭawin, kda suya. Iwa sidi, kda. Wa qa ddunya wa tdumi, ma sekkin lejdud, ma sekkin da, ma sekka wa, ma sekka wa, ma sekka. Ad ixdem di hada wa da bu lxedmet. Di hada, mec di teqqared kda ya muya, 10 duru ya, niɣ 4 duru ya, ɣa jjen ɣ zi lehruda. Bac ini ma tesrid azmal. Manic? Awal, tesriɣ-as i wenni, ijji wenni d-iqqan kda ya 4 melyun u neṣṣ, niɣ melyun u 700, niɣ can ṭṭmaḍ, niɣ can ṭṭmaḍ. Yestewlax-as, ican ḥaca xu qa itneɣɣem x ɛibad Allah kda. Muc nwaḍ, mi ɣa nɣem bnadem. Mec tsemma teqqared-as wajeb. Bnadem itɛic di lwaqiɛ. Di lwaqiɛ kda, fhemt? Ccac dina d wajeb. Bnadem wa ixeddem, teqqared-as iri t-yaweḍ 10 dur. Ma hada 10 dur. Xu ɛad seqsiɣ ijji, mec qa taḥ ɣa likuc ɣa uɣir. Ssawar, wa qqaren-as wenni ɣa yejji, wenni kda, ad imɣeḍ ɣa ṣṣbeḥ, ikka ad yini ca n wawal kda. Fhemt niɣ? Manaya, maɛlic. Ccin wa ntiḥ, ccin mi tuɣa Bni Dra. Mi tuɣa Mrič. Qa inni tuɣa ixeddmen Bni Dra di tmurt, di Mrič tuɣa sɛiyaden inni iɛayḥen daw, qa wa itriji ɛad bnadem, ɛad ɣar, niɣ di jjend ttajar, niɣ d wina, dik sid ɣa lmaẓut ikubri. Ucac isɛiy. Allah yerḥem lwalidin, ɛad ac-yaw 10 duru ɛad. Wallah lqasam, qa ssneɣ bab n umcan, ssneɣ min itewqiɛen, ssneɣ min tuɣa itewqiɛen, min tuɣa lxedmet, min tuɣa kulci yaɛẓem, min tuɣa lḥudud, kda lxedmet, marra. Timɣarin tuɣa xeddment. Tawi-d 100000 nna tuɣa tettawi. Wac tesri? Wa ɣ-d tqul walu can ḥajet illa yeǧǧa manaya qa. Ruḥ, ammuḍ ican tca, ɛad mec ḥajet tɛeyya, trata, rebɛa iḥuriyen, ict immut-as waryaz. Marra ttawin. Marra ttawin. Qa wenni marra tuɣa txeddem, qa wa itawi-d lmaẓut, iticcati win itegg ubrid, win itegg. Min ɣa yeqqim ɣa tuɣa. Ma tuɣa tesrid ca manaya kda. Tiwaz darin, baqi xubz, zebda, kda qa treɣɣmen x ipubriten kda. Fehmet? Yaw 10 dur. Ana tuɣa yina, mi tuɣa xeddmen Bni Draɛ, xeddmen win, kulci yeɛzem, tuɣa sɛid. Wa tuɣa wa yeddi ccin deggag. Qa tuɣa tbeddant-id temɣarin di nhar n xmis teg 100000 compra. Tamɣart. Wa tuɣa ccin tuɣa qwan si cci tuɣa rebda ɣa neɣ d rexrif. Rebda d rexrif, ixeddem barkan, mandarina, qulis, tteffaḥ, zi rɣab, zi Midelt, rebda d rexrif, rebda, yeɛkdeb ɛlik lkeddab. Wa din la anebdu la ca n ḥajet. Wa arzeq. U nec ṭṭifula-inu, nec tuɣa xeddmeɣ lɛam a sidi, xeddmeɣ zi ccher n 4 ar ccher n 11. Wa di ẓar tenḍeɣ di ca n ssuq-nni, di ca n umcan-nni, xaf ikun ẓani taɛejjajt-nni. Cek qadi yaw 10 dur. Cek d abuhari. I waǧi yenqes. Yuqseḥ x ssaya. Ssaya nhar mara truḥeḍ ɣer ɣam kda ya mu traḥeḍ lmital traḥeḍ ɣa tifelt wa teg d ixeddamen kda ɣa k-iri melyun ssaya ɣa dinni ɣa ad tesɣeḍ ɣa k-iri melyun. U nhar yakk sɛant ɣa neɣ deggar ibxaweḍ ad neɣ tessufɣen da, wa ikessi ɣa barra, wa tḥanet, win tjaɛḍa, wa d win. Waǧi tazzan s ukessi n xuḍa s umarus. Wa ci txeǧǧis dinni bac ad tuyar. Ha? Iwa, yezra wana, cuf, tafeḍ lgaraj d ibellaɛ, ma cḥal ma ctaḥ tafeḍ lgaraj d ibellaɛ. Ɣa tafeḍ ibellaɛ, ɣa di kuruna kda icen zi farxan kda. La ilaha illa Allah. Min dic ɣa yini rjam-nni wa ci jar Rebbi. Manaya tuɣa wa yeǧǧi ca 10 duru ya. Is iqqim ac tessiwreḍ ɛad wa tessineḍ walu di tmurt. Iy wallah, insi wenni c-innan 10 duru, wa tessineḍ walu, 8 duru gad lli, wa tessineḍ walu di tmurt. Wa iɛic, wa yessin ca, xuti tezdaw Rebbi zeɛma qa. Awa zid, qa wa ǧaji xemmer 10 duru. Qa min ɣa ixeddem kda yemmut yessazi, qa ṣṣbeḥ ikka d aḥad ixdem. Da aqcum iqqan qeyyan. Ma xeddem d jnna ta iɛad cat qadi yaw 10 duru, ma buren yinan. Wallah illa xaḍen, wallah. Niɣ d wenni d acu innan ma nni qa xedmet tagini xedmet, xedmet. U truḥ ar lweqt dur la qad tacana, ruḥ ar ccɣel-nnek, Allah yehdik. Wa tyufin ca. Wa tyufin xedmet u ca n darit. Niɣ ci tuɣa lweqt iɛdun neɛqel taḥt n ccumara zi garsi. Nhar asḥabi-nni, tammat min ɣer ccumara, ḥad ijmeɛ mi kazi ccariɛ. Aci jar Rebbi, yalla. Ɛemmi Mimun, akis nefrdac lmewḍuɛ. Ɛemmi Mimun, ɛla sslama. الله يسلمك يا خويا هاني. ايوا قشن. نكاد عاود نهدر شوية باش نعرق. السيف، السيف. الحمد لله. الله يعزك. بارك الله. Asemmiḍ nhar. Tuɣa tameddit wa ḥrimeɣ bu ihun da di kwar kunna ɣas. Imi ma tgen cu asemmiḍ inna yemcen nhar. Qa qci bda dik, qa ǧnu tuɣa yasir. Nniɣ-as waḥed jumra asemmiḍ yejhed wa t-iḥcen. Sɛa rxuf, iɣ asemmiḍ ɣa ṣṣbeḥ yasir, nniɣ-as bi asemmiḍ. Ccina xir, negga lbaraka, waxxa asemmiḍ, illa tekra diyaɛ ssrɛet. Walmuhim, qa nekkad, lḥemdulillah. Yennayer. Ha. Ac seqsiɣ, sdniɣ mi d-tqarreb lɛid. Wa, maca ad ay-d-jden mezwa ad iniɣ tlata n wawal n Mimun. Tlata-nni yemken daysen tesɛa neɣ. Teǧǧam xyaytma marra iǧǧan xarij lwatan u daxil lwatan, xuṣuṣan inni n xarij lwatan, inni tweḥcen tamma-nsen. Ntmenna-yasen, ncallah, ɣas ntiri lɛutla, ad asen akin ɣ-ɛiyden da. Aɣlabiya daysen qa yemken akin ɣ-ɛiyden, ncallah. Mni ntmenna bac ad ɛawjen tamma, u ntḥibba-ten lillah. U ḥetta inni n daxel lwatan, nci neqqar-asen imselmen ajmaɛin, neqqar-asen mebrukut rɛwaca. Qa tɣima ca n 32 niɣ 33 yum. Lmuhim, 30 yum-nni. Lmuhim, zi ccher, ncallah. U teǧǧam xyaytma-tneɣ i da neɣ-issnen, d yinni wa neɣ-issinen. U d wa d awar iɣarin tesɛa-nni n palabrat niɣ. U rxu ruḥ di ssu'al-nnek. Sinon, huwa ɛemmi Mimun, din aṭas n yiwdan iqqar-as ɛla ḥsab iɣuyan ad riɣ, mec tensa apubri, wa yejmeɛ 1000 frank, 1000 frank. 10 duru. Tennid, zid. Din aṭas n yiwdan iqqar-as mec tensa, wa jemɛen 1000 frank, 1000 frank, 10 duru. Mi d ɣa yaweḍ lɛid, itili ɣasen buya min usanra. Inna iqqan ammu, nec marra d aytma am wenni iqqan, manaya days lḥiwar, days win, tsemma days lmunaqaca. Kur ijjen iqqar rray-nnes. Tsemma dinni bnadem ad igg manaya, iqedd. Dinni bnadem ca n mart wa itif ssekkar. Ca n mart iqeṭṭi ssekkar, wa itif min zzit ɣis, xmec ga war frank ɣis. Xuya Hani, ad ac-iniɣ min iǧǧan. Xu neccini lemmer xas nsxarq x ijj d unnun. Binnisba i nnaḍa, axeddam, wa da bu rxedmet uxeddam. D uqriren. Da cwayt nnebni, rebɛa n tudrin ggezɣen ɣa ikmer, ɣa tafed mara ufit-tent rebɛa n webrat, mara ufit-tent ggezɣen ɣa ikmer, nhar reqqu ḥaliyen. Cḥal daysen ɣa ixedmen, azɣen ɣa ikmer, ssuq aqecqa twarid mamec igga. Qa neqqar baraka, wa qa neccin nexs wa nessiwir wa neqqar walu. Cekk aqec xedmeɣ dar tnayen, wiɣ 80 dur. Cekk nhar ikmen, cekk qabreɣ da armi d rmeɣreb, reḥqeɣ ɣar taddart. 80 dur. Iwa sḥess, armi d rmeɣreb, zi refja, armi d rmeɣreb, reḥqeɣ ɣar taddart, 80 dur. U ssufɣeɣ sserɛet, mecḥal sserɛet, 80 dur. Ma 80 dur nefḍer min day ɣa tewc? 80 dur nefḍer qa min ɣa, mi 80 dur ma zay xemmer ɣer frank. Qa ggiɣ ssak, wa sɣeɣ, wa ggiɣ bukum bra ssuq, sɣiɣ ɣa iserman d winat, 12000 ǧa iserman, sɣiɣ ij uyaziḍ 12000. Wa. Aqa wa sewwqeɣ, sewwqeɣ ssuq yeɛdel. Tsemma wa sewwqeɣ ca, awiɣ cwayt iserman, wa ssimin awiɣ amenni d ṭumaṭic ura, ict teswihlat, nniɣ-ac ij uyaziḍ 12000 u ci ḥaja, teqriban 13000. Tsemma lxuṭṭa-ya unejmaɛ. Ajmaɛ, mara bnadem ɣas rxedmet resmi, ixeddem simana, kur simana itxeǧǧaṣ ikessi-d 70000, wa ǧi bu 1000 frank i ɣa inetta. Kur simana ikessi-d 70000, ad inetta 10000. Mna maca mara ixeddem. Maca qa inni bnadem wa itif ca n mara ssekkar. Ha, tyawet-tent, ha, qec tyawet 1000 frank-nni lmatal. Ceqqan-yin, ḥmi tiri. Tyawet-tent, ha, xak tehwa tfawt tejhed. Tuɣa teggin-ac-d 10000, 15, ggin-ac-d 35000, nnan-ac qa nejmeɛ-d reḥsab. Imec d as ɣa tegged, ha taɛez taqbuct, ha taɛez taqbuct-nni, uc ɣa yaḍer. Qa mara tuzzu taḍer. Nhar lwaqiɛ mur. Mara nini lmeɛqul mur. D amaẓig. Mani nini, rxu wa xzaɣ ac txeddmed resmi a uma lɛaziz. Qqaren nec bu da ad yaweɣ 1000 frank. Binnisba i nec bu da ad yaweɣ. Inna rebda qa-yi di rxedmet. Walakin ca n mara twetta-d xafi rehrac, twetta-d xafi tfawt, twetta-d xafi aṭas n leḥwayej. U bliɣ a min tiri jemɛeɣ ad siyya. Yus-d iqsed ijj d bnadem. Iqsed ijj d umac, iqsed ijj d winat. Wac izemma? Binnisba i uxeddam, ssawareɣ x uxeddam. Hada lmuwaḍḍifin. Lmuwaḍḍif, wenni irebḥen melyun, ad yejmeɛ, mayemmi wa yejmeɛ? Ad yejmeɛ. Wenni irebḥen 500000 yeqdeɛ. Maca mara wa icarri bnadem. Ɛawed a ɛemmi Bujemɛa, ina ida teqqar ccek, ina ɣas listiṭaɛa. Wac, ɛzizi, labas. Ssawareɣ x pauvre. Pauvre wa izemma ad yejmeɛ ura 2 duru ad t-igg di teqbuct. Inna cekk tessned, nec ssneɣ, win yessen wa yessen. Inna wa ɣaneɣ bu rxedmet. Qa inna ci qqaren xedmet, ruḥ ad tezzenzed atay, ma bcḥal znuzan atay. Qa nhar-nni tuɣ draɣi, maɛlik ɣriɣ ac-t-id di commentaire. Maca qec rxu qa tariɣ ac-t-id rxu di commentaire rxu. Nhar-nni qqad-as qa bnadem ad yezzenz rqehwa g Umeqrac. Qa mara teznuza, timɣarin qa znuzant rqehwa g Umeqrac. Mecḥal umi ɣa zzenzen rqehwa, x lmewḍuɛ-nni teggi. Tagin ad xedmen, qa ḥedd yezzenz rqehwa, nufa ca n xedmet wa nxeddem. Yalla taseknayt-id, wa ssiwir xafi nec ksaɣ, sawreɣ x ccabab. Ccabab ruḥen daḥin. Aqc, ha wa sɣiɣ-t-id-nni. Aqc. Aqc, a sidi, yalla sɣiɣ-t-id wa. Aqc, a sidi, yalla, qa wa d nec ad sqaɣ. Nec ad sqaɣ, a sidi, aqc issiwir-nni. Jebdeɣ-t-id, nniɣ-as sɣiɣ-t-id. Iwa yeɛdu-d d abrid, wa. Inna-d ittennaten sɣiɣ-ten. Ha bnadem yeqqar meɛqul. Cufet ay aytma, mara texsem ad neyru 1000 frank ad t-negg di teqbuct. Beddet akid-neɣ bac lḥukuma-ya wa tɛecceḥ bu 20000 d tmenya, kenniw idan ɣir neqqen sḥab tmenya. Taḥt tessaɣ-d aḥuri 600, 700000. Awa tessaɣ ca bac aḥuri ad yaxseb, maca ad iseɣ wenni wa ɣa ǧi ca. Bac ad ferḥen mara d aɛwan-nsen, qa aksum rebda bemci inna wenni tetten. Aksum wa ǧi d winat. Ad tesɣed kilu iserman, ad tecced. Ɛemmi Bujemɛa, ɛemmi Mimun, dinni rebɛaḍ iqqar-ac. Qapu, mi ten-nesteqsi iqqar-ac x rɛid, iqqar-ac la ḍaruri. Nec ẓriɣ aṭas n yiwdan qqaren-ac yaxes. Mayemmi yeqqa yaxes inna ɣas. Maca necc ɣari wa ɣa ǧǧiɣ, yeɣra. Wa ssiwireɣ xafi cexṣiyyan Mimun. Ssawareɣ-ac qell i Mimun. Ssawareɣ-ac x wenni umi aɣzer-nnes, anḍer-nnes yeɣza, yeqqim ɣar days ddefɛan, as-fesren seksu, yeqqim ɣar ceffen wa. Wenni wa iḍeyyɛen. Wa ssiwireɣ qa d iwdan ḍeyyɛen wa xeddmen. Tuɣa serqen medden mri seksin trabandu winat, rexxu nhar-a wa yefhem i ttijara. Qa ttasen-d xeddmen akin ɣer da di reswaq. Wallahi ma ttawin 6 duru, inna wa ǧi bu ta d rxedma-nnes, wa days ifehhem. Necc ad mezzqeɣ, ad mezzqeɣ, wa ad imezzeq, ad imezzeq, mayemmi necc nekka-d di reswaq. D itijariyen. 40, 50 sna, qa necc ɣari 44 sna di reswaq. Wa tiri ɣas can 60 sna di reswaq. Win kif kif. Maca da iwdan, tarriten dar lweqt wa. D abennay, d afeǧǧaḥ. Tuɣa ixeddem ɣa mri, tarrit-id dar lweqt. Wenni c ɣa yinin xedmet yeǧǧa mani yeǧǧa. Awa xa-neɣ tḥeccem x yixef-nwen. Qa Sidi Ṛebbi icehhed ɛlina. Annaḍ ra iḍeyyeɛ. Ad nini lmeɛqul, ad nessiwel lmeɛqul, Sqara Bujemɛa. Ad nini lmeɛqul, ad nhar di lmeɛqul. Wa ntḥeccem bu ijj x wenneɣni. Annaḍ ra iḍeyyeɛ. Ma ǧǧa lmurekkeb tuɣa d-ittawi lemlayar, ixeddem. Yalla as-nini wenna da d-yini lmurekkeb cḥal d-issadaf nhar. Mani ǧǧa wlad Mimun tuɣa d-issadaf lemlayar. Mani ǧǧa annaḍ tuɣa d-issadaf, tuɣa jjemɛa taqdimt wa ɣa Mula Beɣdad. Tuɣa di nhar n lḥedd tessadaf-d lemlayar, ddaxiliya thekwa tekmer. Mani ǧǧa reswaq. Imi nzi ɣa iɛewwej bnadem. Ahda tirɛad baṭel. Hati ḥuna di Nnaḍur ttrun. Lmaḥalat, lmawad lɣidaiya da ggezɣen ɣar ccawariɛ. Cariɛ Merrakec, أقسم بالله العلي العظيم, iḍ nnaḍ ɣar 12 ufiɣ kulci belleɛ. Iḥeffafen ufiɣ bellɛen, tiḥuna, igezzan bellɛen ɣar 12. Qa tuɣa ggezɣen ɣar iḍ nnaḍ di ccariɛ Merrakec ɣar 11, zi 10 necc di ccariɛ, wa qɛdeɣ armi idden ḍḍhur. Ssi Mimun, semḥ-ayi. Ad nini rray n beɛḍ n yiwdan nneɣni, qqaren-ac qa ɣar 12 ɛad bellɛen, qa ttagad xedmen, qa. Aw mi d-ɣa tekkad, qa ssiwreɣ, nniɣ-as qa rexxu bdan tbellaɛen aḥad fdan, nnan-ayi-d ɣa tekkad. Qa nekka-d iḍ nnaḍ amenni, nekka-d fayeḍ nnaḍ amenni, nekka-d tnayen n simanat amenni, nekka-d rebɛa n simanat. Wa ɣasen bu, tsemma, wahni, wa dinni min ten ɣa isejɛen ɣas d-kkan. Itɣas taɛḍi-nni lweqt wa. Iwa di tsemma hadi tsebɛed ad yarbeḥ iḍ. Ma mɛlik di nnica. Ssneɣ-ten d itijariyen, wa ǧi ssneɣ-ten zeg yinni finyan. Cin ḥmi nessawar x utijari, nqesd atijari. Inni yiwyen 50 sna tiḥuna ggezɣen ɣan di ccawariɛ. Tiḥuna n leḥcayec, Ḥmed Ubuy di Tarbiḥt, nnin ufiɣ-ten ɛezmen yin. Walakin ttijara tenqes. Ttijara tenqes, inna wal, min itḥarken winat. Acini ɣic nnuqṭa a ssi Mimun. Rami tuɣa rxedmet di iqlim n Nnaḍur, tuɣa teggan iɣra wa s-d-yarri ḥedd. Wallah ma tuɣa netteffeɣ-as. Tuɣa iserman takwaḍen 4000, 5000 basuɣu, nessaɣ-it bi lferḥ. Xuriris, buqrun, ṣaɛb, 3000, ssaɛa dinni takwaḍ 4000, nessaɣ-it, netqɛad ɣar rebḥa, ntaḥ ncennef, niɣ ntawi-t ncennef-it. Wallah ma nessawar, wa nqabu, ḥina bla mi tekriyar. Tuɣa mrit, tuɣa tawwatan mrit. Ac iɛawen Ṛebbi ṭariq-nneɣ. Tuɣa tayazmen tiwwura n rxir. Nadi tbelleɛ tewwat n mrit, bellɛent kis tiwwura n rxir. Anta ixeddmen x Nnaḍur. Ma xs ad tinid wa da ggin bu ccarikat. Ggin-aneɣ can ccarikat. Anci nqa wa s-iḥessben-aneɣ illa qa-neɣ di Lmeɣrib, ur qa can ma tent-xs wa nessiwir innan, can ma tent-teggud ad nessiwir ad nini ci. A kulci bayen a ṣaḥbi. Ma tɣir ac qa nteqḍi d uḍan-nneɣ. Tmaziɣt a ssi Mimun, xs ad tinid amcan-a ibna x rɣecc. Uma Lɛaziz. Wa yebni bu rɣecc. A necc wa ɣriɣ ummi. Twariɣ kulci min yebnan, min itewqiɛen, min. Anhar-a aḥenjar meẓyan ixreq-d zeg yemma-s, ac yini qa lḥukuma-ya wa texdim ci. Ac tini qa ddewla n Lmeɣrib wa texdim bu i Arrif, xuṣuṣan Nnaḍur, tsemma kafsen. Ac yini billa marra lmacariɛ taḥen ɣar lmenṭaqa ccerqiya ɣar Wejda, neccin jiha-nneɣ d icten. Marra taḥen ɣar Wejda, Nnaḍur, wa ǧus ɣa yinin mayemmi lmeṣneɛ-nni iruḥ dayha ɣar Wejda, traha n lmaṣaniɛ ruḥen ɣar Wejda, Nnaḍur wa d-niwi ura d ijjen. Inna yinni ntegg neccin. Ntaceḥ xasen bac a xaneɣ dafɛen. Dinni daneɣ znuzanen-aneɣ s jemret. Menɛen xaneɣ tmenya. Ccaten-aneɣ s ɛecret. Mmet, sqit. Maca ɛmud dayk, day yid-wa. Necc qqaɣ maraya, qqaɣ mara akka nessiwel, waxxa ummiyin wa neɣri, ad nessen, sɣar-aneɣ lweqt, sɣar-aneɣ zzman, nessen kulci. Illa ntaga nessiwel. Inna mara nessiwer, tessned kečč ma d acu ɣa tessiwred. Mara kkaḥ tennid lmeɛqul, ɣa tessiwred awal n lḥeqq, ad asen ac ɛekkben timeqyasin, ac awyen ɣar win. Aqc mec iḥemmel ameḥmi yessawal lmeɛqul. Walakin nec manaya, ɛeṣben-ayi, nnan-ac iqqan ad t-yareḍ 20 duru. Bnadem wa yufi min zi ɣa iseɣ 5 kilu n baṭaṭa, ɛad ad yiru 20 duru, rɛid ad iseɣ aḥuri. Akken umayemmi ɣawem yukca-wem Ṛebbi. Ama xsed uma ac ad iɛeyyed, yukca-c Ṛebbi, qa Sidi Ṛebbi igga zzaka, igga ṣṣadaqa, igga aṭas n leḥwayej. Twayeḍ uma ac wa yiru bu 20 duru, as-d-yawi as-tcek. Yukca-c Ṛebbi. Wadda teqqared ad yiru 20 duru, bnadem wa yufi 5 kilu n baṭaṭa. Qa neccin netɛic di tewwart n ssuq. Nessen marra wi d-itekken yeǧǧuz, wi d-itekken mekriya ɣas 8 d ijib. Min di nessen neccin. Ntegga kisen ttijara, ntwara wenni itceṭṭan meskin, wa d-iteǧqi war frank ḥma iḥaseb iɛaqeb, ntwara wenni ɣas tinid qedda ijebbed di ticcac. Bayen. Ntwara wenni d-yiwin lqecc-nnes iznuza. Xu ɛad usin-d ɣari da yiwdan. Tamɣart teḍmeɛ di tsaɛatin n waryaz-nnes ur ahen-tezzenz. Wa xas-sent sɣiɣ ca, inna twariɣ-as kceɣ ijj n ttaman, yemken wa ǧǧi amenni. Nniɣ-as ruḥ a wetma, am-d-yawi Ṛebbi tis. Ma hada bnadem iḍmeɛ di leḥwayej n tudrin-nnes. Aqca Bujemɛa qa iznuza arruḍ, iwin-d arruḍ n tarwa-nsen znuzan-t i Bujemɛa. Min yeqqas, min qqan yiwdan, d ṛṛay-nsen. Ḥtarmeɣ zi ṛṛay-nsen. Walakin, maɛlik nnaḍur, mec tuɣa tessen. Mec tuɣa 3 snin, 4 snin qbel. Zeg 2020 s wadday. Ac-iniɣ, xawem firmaɣ s 10 iḍudan. Walakin ḥaliyen, ikri ɣrawat n zzɣat. 20 duru, 30 baṭaṭa. A wellah, bnadem izemma ad yejmeɛ derhem ad t-igg di teqbuct. Qa yina ac iqqan pudaɛ bnadem ad yejmeɛ 1000 frank bac ad iseɣ aḥuri ar ssa n rɛid, dɛam ad iseɣ aḥuri. Inna wa ijarreb bu min teɛna bnadem wa ɣas ura d derhem di jjib. Wa ijarreb bu tamɣart-nnec butagaz yexwa, wa ɣak ura d duru, tiḥuna marra ttuɛsent-ac. Wa ijarreb bu bnadem, ijarreb bnadem ssiha, itekkes ssiha, itakk. Qa necc iwdan awren zzay, aqc ssuq yeɛdun iqɛed bnadem, Allah yeḥsen ɛawen wa ɣas ca, yeẓra yessedḥa u yessedɣa ikken ikka ssiha. Xu qa ntegg ttijara. Wa ǧǧi d aɛeffan-nni. Ḍḍuruf wa ɣas ca yessedḥa bac a xaf id-yekk, ad yini wa ɣari ca yeggud iqas cwa sqaɣ ca. Maca yessedḥa ura wa xaf id-ɣa ikken ikka ssiha. Qqaɣ-asen i aytma nec maci zeɛma teggeɣ ḍidd kenniwen. Kenniwen d ṛṛay-nwem. Ra nec wa d ṛṛay-inu. U yemken d ṛṛay-nwem ḥetta nec ḥmi ɣa iniɣ ṛṛay-inu awar ad awem-nniɣ. Yemken kenniw akidi tettafqem. Wa ǧǧi marra x yiwdan, nec ssawareɣ x yinni yeǧǧuzen, x lfuqara. Wa ssiwireɣ bu x bnadem ixeddem mutawassiṭ, tɛawan-t-id familya-nnes zi lxarij, niɣ ɣas tarwa-nnes niɣ. Nec ssawareɣ x uxeddam ixeddmen di rebni, di tfeǧǧaḥt, ikessi ijdi amecnaw ssida, ma d uma-s ituɣa-d uqamyun n yijdi, nec d atijari, qa nec ad neqbeɣ, mayemmi qa rebda di ssuq 20 ssa iqda, tekken-d xaneɣ yiwdan, xezzan dayneɣ, ssaɣen, tɛatafen akineɣ, nec teggeɣ YouTube, tɛatafen akineɣ cwayt yiwdan, ssaɣen xaneɣ. Yac, tawiɣ ayenni nnayen, maca qa dinni bnadem meskin, aqa wayti wa qa yessuda zzati, wayti wa ura d duru, Allah yeḥsen ɛawen. Wa s-yessin i ttijara. Jadi atɛzi. Wa s-yessin. Cukran jazilan, Ɛezzi Mimun, ad teswed atay, aqc Ɛezzi Mimun yuwi-aneɣ-d atay. Aqawem ay aytma, merḥba bikum, aqawem nxeddes atay. Blac ɛad. Merḥba bikum, akineɣ. Ɛezzi Mimun, gg-aɣ ij lxitam. Lxitam nec qqaɣ-asen i aytma innan ṛṛay. Samḥet-ayi mara xdiɣ di ca n wawal. Nec ɛawed nniɣ ṛṛay i twariɣ, nec mec twariɣ ka cexṣ Mimun Arifi, mmi-s n Ayt Sɛid. U tmenniɣ-awem rxir. U nec waxxa tennam niɣ wa tennim, waxxa ḥacakum tsebrem day, wellah ma xawem dareɣ. Xawem dareɣ s ddɛawi n rxir. Nec nniɣ ṛṛay-inu mec twariɣ nec. U tmenniɣ-awem rxir. Tmenniɣ-awem rɛwacar mubarek. Xa jmaɛin amesrem. U kenniw innan awara ṛṛay-nwem, 1000 frank ad tjemɛed, niɣ tennam rqehwa, bnadem ad izzenz ɣar rqehwa, mwanni yeɛdun, ina ṛṛay-nwem maci xaṭi. Maɛlik mec tuɣa zzman, ɣawem rḥeqq. Maca ḥaliyen, wa ǧǧi marra iwdan ɛawed, qesdeɣ axeddam, aɣlabiya inni ḍeɛf. Kulci yeɣra xasen, tfaw, taman, winat. U samḥet-aneɣ ɛawed nec d wa d ṛṛay-inu. Cwa ddariɣ ura d ijjen marra tɛissem. Ǧaziɣ aytma, Tjaziɣ, in ɣa nhar ma. Teǧǧam ɣa teǧǧem x ijj trata n yismawen, maɛlic. Ruḥ. Ɛezzi Musa, ssa ɣar rḥiǧ. Ɣa mekka, ncallah. Inna-c raɣ-ay-d, inna-c qa traɣiɣ, sḥas. Ɛezzi Musa inna-c icc raɣ-ay-d, inna-c traɣiɣ ddwa xef i tkessi. Ɣas nnumru 40 ɣa wen-gga. Ma d wenneɣni, lmuhim, ksiɣ-as. Ksiɣ-as a Hani kici ssawar. Nteǧǧam ssa ɣa Ɛezzi Mḥemmed, neqqar-as ɣa Hulanda, neqqar-as a c-icafa Sidi Ṛebbi. Amin. Nteǧǧam x Hicam, ma imi d-nenna twagga-d iskay-d ca n rḥiǧ wa xas ɛerriɣ. Nteǧǧam x Jɛada ssa ɣa Biljik. D ajjar-inu, ṣafi Jɛada. Ṭawa-nnes, temɣar-nnes, familya-nnes, kulci lɛaila. Nteǧǧam xasen ssa ɣa Biljik, qqasen مرحبا بكم, ma kien xtayed. Tjaziɣ lmutabiɛin lawfiya, lmutabiɛin n Hani d yinni n Mimun Arifi d yinni n Bujemɛa d yinni n Lmeɣrib ikmel. Marra imesrem icehden s لا إله إلا الله محمد رسول الله. U tjaziɣ qana-nnec Rif Plus. U tjaziɣ ccexṣ xuya Hani s kaskita-nnes. U teǧǧam x Mimun Zeɛnan, wa yeqqim ca d Mimun Arifi, Mimun Zeɛnan. Ma imi d ac-nniɣ Mimun Zeɛnan, ɣari rebɛa lasdiqa 30 sna, 36 sna wa t-ẓriɣ. Nniɣ lɛaila Mimun Zeɛnan, yemken ad ay-farjen, ad ssnen, ad nemmẓar, yemken ad yiri ttawaṣul jar-aneɣ. Yalla, ruḥ. Wa c-iweffeq Ṛebbi g ubrid-a, ad iweffeq Ṛebbi imesremen ajmaɛin. Netmenna sser nhar-nni n waɛbib n lɛid, ad naf kulci tɛeyyed, ncallah.